Dzysy dzytków dzyń. Temu program cały mdze zrzesiony z dzytkama. Zaczniemy od finału konkursu Rodne Młewa i wspominków dywnych laureatów. Mdze ućba kasie pścigłe języka, płegdumy o dobrym wychowaniem dzytk, a tyś o przekazywaniem tradycji. Dzys a witro mną z jedzenia z noblistum Gintera Grasa, półka siebą skłerzenia ma w Besawie i Rąbiechowie. Dzysy z jedzeniem dze w kwestii Świątego Jana u piątej popełnim, a witro u trzeci popełnim w pałacu Łopatów w Oliwie. 4 czerwca promowanym dze książka Joanny Schodzyńście u Franciszku Sądzaćcim, poece i pisarze kasiepścim. Z jedzeniem dze w sezbie Muzeum Pismieniznej Muzycie Kasiepska Pomerści w Wejrowie, początku pół-6 wieczór. Tyś westrzu 4 czerwca u 4 popełnim w zale Rady Miasta Sopotów będzie dyskusji na temat Kasiebie w Unii, a Unia na Kasiebach. Prawiec będą Kasiebi Jack Karnowści, Brunon Synak, Donald Tusk i Edmund Wittbrod. W przyjemnym niedzla minie 10 lat odprawianiem sił z kasiebską liturgią słowa w kwestii Świętego Jana we Gdyńsku. Będziemy chcieli uhonorować te osoby, które do tych mszy i do ich sukcesu się przyczyniły, które zapoczątkowały te msze, prowadziły je, przygotowywały czytania, prowadziły i rozwijały liturgię kaszubską, ponieważ wydaje nam się, że istnienie kaszubszczyzny w Kościele jest bardzo ważną rzeczą. W tym języku, w którym ludzie się modlą, w tym naprawdę myślą i tym są. Part Gdyński Zrzeszenia Kasiepsko-Pomerskiego serdecznie ryci w siedcich narodzie z nową msio, która rozpocznie całego dnia 11. Konkurs recytatorści Rodne Młewa, co kogoś długo roku je w Chmielnie, myju wiek do zdrzeniałego człowieka. We imci prozy i poezji kasiepści gydały ju tasunce uczestników konkursu. Chterny dzys wspominają młetym z wielkim sentimenta. Ta Rodne Młewa zaczęła się w Błeżystowie, to była szkoła, gdzie je chodziła do podstawówki. I pierwszy konkurs, pamiętam, przygotowywała mnie szkolna Cerocki Agnieszka z Błeżystowa. I odbył się właśnie w Błażystowie. Pamiętam nawet dziecko, jak mnie w ten czas geda, była to zypa z Kryszków Aleksandra Labudę. Mister miesił w zypce, miesił i dmuchył, ty rzekła Krasieny, ta zypa wą wiero nie szmako. Kłe zypa z Kryszkie dobre, ale doch nie dla mistra. Serknął cile łośk i się do swojej rebłety. Mnie so zdaje, ta kreśkłe wyzypa mnie często pomiot zadopiła, byłem zabyć u ryrce w piecku. Ale na trafunk zapytum. Chcele wy ten pieck z ryrką czy bez? Kławeczkę ledą z ryrką. Babo, ty to miała zary rzec, ter je za późno. Je tu też rywalizowała Kusk z moją koleżanką Marią. W 7 klasie szkoły podstawowej łebie zająłe pierwszy myl i bardzo z tego cieszyły. Później występowała razem z Marią w szkole średniej, w liceum, a wtedy przyszedł czas, kiedy zaczęła robić to, żeby przygotowywać uczniów, moich podopiecznych i muszę przyznać, że Chmielno stało mnie w pomocy, jak myl, że jedno znalazła, że człowiek sobie ladzi, że było wiele dobra i jest tu ciała bardzo swojskie. Moim szkolnym, który mnie przerechtowił na ten konkurs, był Franciszek Rzeszewicz, a później, czy jest to właśnie ucia w szkole Strzydny razem z Jolą, ty naszą szkolną, która nama wpływa, Kasia Bizna, była pani Basia Pisarek. My jeś prowadzała właśnie taki zespół, Skrenorde so nazywał. I ona myślała, najbardziej nama to wpływa ta miłota do Kasiabizny. Moja przygoda z Kasiabizną zaczęła się też w szkole podstawowej. I szkolną moją, która mnie rechtowała do konkursu, była własny Janina Czerwińska. Ja ci jem bardzo wdzięczna. Drżące słowa są cech przykłeta. Może nie uczeti, może nie rozumiały. Może nie wyrzekły. Westrzadk, ukryty w stedni łeciów, zatkuj wieka myślów. Sygnij rąką, łebudź czyjś słony,
przestrisa, cide ceszikłeta, wchytyś w moje mesle. To była dla mnie bardzo ważna robota. Była dla mnie ważniejsza jak nauka w szkole, jak jedzenie, jak picie, jak odpoczynek. Była dla mnie tym, czym je left dla dziecka. Czy to doświadczenie zdobyte w dziecnych latach nabinie później w dziecym sąsiadywy? Wtedy, jak je przygotowują swoich uczniów, to im też wiadomo, że nie ma co czego bać, choć oni twierdzą co innego, nie? Że jednak takie trema przed kamerą czy przed publicznością, wiedzą co zostaje w człowieku, to jest takie mimowolę. Na lekcjach języka polskiego mnie się udaje wiele rzeczy pokazać na podstawie słów kasiepścich. To też jest ważne i ty dzieci potrafią docenić to, że one znają ten język, że te procesy bardzo skomplikowane w języku polskim, one są dopływające na podstawie słów kasiepścich. Piękno jest ziemia Kaszeb. Widzisz ją wszędzie. Tam, gdzie te jest. W hecze, łegrodze, lese i w płelu. Wieczorem, gdzie ptoci śpiewają, ta zmęczony robłetą bierzesz w łegród. Tam, gdzie wiele kwiatów, różów, narcyzów, telpunów, kwitnące kreszci, jabłunci i slebe. Wrażenia są ogromne, ponieważ pierwszy raz jestem w Chmielnie na konkursie Rodnomłewa. W drugiej klasie też byłam, w Wejherowie, ale teraz to jest naprawdę ogromne przeżycie. Bardzo mi się ten język spodobał, a również dlatego, ponieważ moja babcia mówi po kaszubsku, a ja tak za bardzo nie umiem, więc chcę się douczać tego języka, żebym już też potrafiła mówić po kaszubsku. Latosy 33 konkurs był jak wiedno wieldzim siąta rodnym łewę. Tą razą organizatorzy zadbyle jeśły do dywkłewy atrakcje jak płynący byta po jezorze, ci zwiedzanie Muzeum Nyclów. Rozstrzygniący i rozdanie nytgrodów było w niedzylnym dniu chmieliściego siąta. Pierwsi myle zajole w kategorii przedszkółowy Macej Wąs oraz karty z klasy 1-3 Wioletta Tybłera z Brzezna Slachecigłe, klasy 4-6 Karol Rzepka z Derżużna karty z gimnazjum Piotr Sieca ze Stąziece, ponadgimnazjalny szkołę Jacek Lange z Głoscecena, a westrzód ustnych Marian Finster z Jasoniu Kolbetowa. Mnie to bardzo widzi, jak dzieci szczególnie gadają piękno. Oni mają taką czasu do słowa, no nie czterny to oni tak zdebo są, ale wiocy te kaszebizny jednak to mieczec. I oni tak piękno gadają, tak że człowiek chyba sedził i słuchał. A są, no bo ja wiem, ja też tak zdebo lubię gadać, bo ja w zespole kaszebskim wiosennie tam jest śpiewam, tam jest też jacyś getci. No i to mnie tak pasuje i mówię, tu przejeżdżam. Tym wielkim plusem jest to, że w każdym konkursie właściwie jest reprezentowano co mało całą kaszebską literaturę, od klasyków kaszebskich aż po współczesnych usytców kaszebizny. Druga sprawa, też bardzo pozytywna, to jest chyba ta, że bardzo wiele młodych garnie się do kaszebizny, ale właśnie w tym kontekście rodzi się pytanie, czy to jest ta kaszebizna wyniosła z domu, ta domecezna, czy jest to tylko kaszebizna wyuczona na konkurs. To pytanie właściwie na niego nie ma odpowiedzi, ale zadawać je sobie trzeba, bo tu i ówdzie właściwie jest czyt, że to jest tylko tak wyuczony. Poza tym byłoby źle, ale też takie wrażenie się rodzi, żeby kaszebizna nie była bluz od konkursu do konkursu, ale żeby ona była na co dzień. Dlatego, że to, co jest nasze, to, co jest rodne, to jest też i piękne. I właśnie w tej codzienności trzeba rozumieć, widzieć to całostne to. W programie dwadniowiego finału jest też zindzeni ze szkolnym, a łecim się rzymdze za tydzień. Ostatno szkolny, łesoblewie z komisji, łeswiate Zrzeszenie Kasiepsko-Pomorszczygłe uznale, że ciekawy materiał a do nauki w szkołach są nasze telewizyjne łućby języka, łesoblewie śpiewy. To je krótci, to je dłużni, to Kasiepska stolica, to są basy, to są skrzypci, to ładna ci Kasieba.
Łezny czy Kasieba, basę skrzepci, krótci, dłydzi, to Kasiewską stoleca. Pomału idzie do końca szkołowego roku. Po długich miesiącach części łuczbę dobrze zieje dziecka. Dzień zasłużony go odpoczynku, a tyś nadgroda za swoje robota. Dziece są cole mało łed zrzudleniem swoich starszych, a kusk starków. Tak se uczą, tak robią, tak se zachowują, jakich dodą i nobleści łekwele my nauczony. Można by nawet karzec muduny. Le nijak nie w rozumieniu materialnym. Chodzi bardziej wyrpnute do chlewy. Mądrość, uśmiech, życzliwota, strzomywność i płakłera. Dzisiaj jest święto, pójmy se kąsk pływawić. Pójta! Queste starsi sorredeje, ci sodec kłedo nie smieje i sorec zabawi some. Tak co spłacąc młegu memem, dzień za dnia tak utkłeneky, temu kłeźdy w meslach szykę i do dety idę z wiaru, sierek ci des dum płet piaru, ale dzieci często przyk dadzą swoim cienom blik. Im nadkłeźdy nowy przyk, bardziej feloj starszych wid. Im nadkłeźdy nowy przyk, bardziej feloj starszych wid. Kąsk za wiele jed i wiele, że im można dać do łele, że jak wszystkie mają na to, do sądzącznych wezmą za to, a im bardziej nut w tych zmowa, serca lub queste i słowa, wyrtie procent do rydzani, wstawić perły we chłebanie, nebłe dzieci często w przyk, dadzą swoim cienom blik, im nadkłeźdy nowy przyk, bardziej felem starszych wid. Im nadkłeźdy nowy przyk, bardziej felem starszych wid. Ja mam dzisiaj do tacie pytanie. Czy waby chciała być dorosły? Jo, jeba chcę bez dorosły, bo ty jeba mógł jeździć z automa i nie musiałbym chodzić do szkoły. Jewelo być dziecko, bo wielcy ledze mają baru wiele roboty. Mają wielcy iwre i nie mają czasu, żeby łeb pociąć i się bawić. To jest prawda, ale mogą sobie jeździć, gdy chcą. Ja w tym nie widzę nic ciekawego. Ja jem dziecko i tyś mogę jeździć. No dobra, ale dorosły mogą rządzić. A myślisz, że to ima wychodo? Myślę, że ja. A czy by wam mogła rządzić, ty co waby robiła? Jeba tak robił, żeby wszyscy mieli robotę. Jeba rozkaza, żeby wszyscy starsi ciatele swoim dzieciom książki. Jeba tak robiła, żeby wszyscy dzieci w dzień dziecka miały uśmiech na gąbce. Ale do dzieci winne powinny być szczęśliwe. Ale jak to zrobić? Można im dawać to, co one chcą. Jeszcze tego gwes, jebo nie dywa w jedno dziecko na łelo, bo mogłoby sobie zrobić krzywdę. A zresztą tej dzieci, co robią niepłece i chcą to rozwić. Ty co trzeba robić, żeby dzieci nie były niegrzeczne? Trzeba im wytłumaczyć, że nie można doskakać z dzieciom. Nie można być też lechem dla swoich starszych. Wedle mnie trzeba więcej ze sobą gadać, że ani starsi, ani dzieci nie będą się ze sobą kłócili. Przed ci madzotka ma życzymy wiele uśmiechu, słoneczka i chęci do uczby. Niech wama towarzy miłotawa ich starszych, a wszystko co cańści idzie letką ranką. Bądź ta zdrów i słuchajcie ta szkolnych. Tepa mają trus, sarna i zajc. Za to pitanie Nydgroda dostaną Józef Stryczek z Kłysykływa, Mariusz Wedrowści z Gdyni, jak ty szkło regionalne przy szkole filialne w Gałązni Wieldzi. A Łygrodzy zna, to są warzewa.
I za to pytanie dostaną nagrodę Eugeniusz Damps z Elbląga, Marek Redzimści z Gdyni i Skierka Teresa z Ziukływa. Wszyscy te osoby dostaną kasiepską pasję. Co to znaczy być niepłecim? Jak wychować dzieci, żeby one weszły na dobre chladzy? To jest zapytanie, jakie stawi sobie każdy matka a ojciec. Odpowiedź na to jest bardzo trudny. Przede wszystkim to widza zdobyły sobie przez swoje wychowanie, a najbardziej mogą te doradzać sobie bardzo dodrzyniały. I im bardziej młode matki próbują płynowimy czy płysłoimy, tym bardziej prawie tym potrzebny jest dorada starszych a starków. Łeniamy spytele Władysława Gołąbki z Łabinście te w Wejrowszczym Pewiece. Po wojnie to my przeszlety i było wieno biedno chowune, ale jakoś to szło, było ze smutkami na dzieci. I jednej były większe, drugie mniejsze, a jedne po drugim się nosiło, oblekało i chłodzało do szkła i tak jakoś. I jedzenie tak samo było widno, ale wszystko mi jakoś weszło. Wszystko mi weszło na dobre. Kto nie słuchał, ten ostał, a każdy miał swoją robotę, każdy musi swoje wykonać. To musi być instrukcja, musi być. To jest za tym. I żeby dzieciom dać na welem nie, bo te nie jednym, to nie wiedzą, że nie mają strachu, to i robią co chcą. A tak nie może być. A jest to możliwość, żeby jedna matka mogła dziesiąt tak wychować, że te dzieci bardziej chłopią sobie jeden przedredzim? Je można, bo ja to sama zrobię. Wszystko to wychowa sama. Mnie nikt nie pomagał wiele. Mama poznała, ale mama ma mało, mama swoje gospodarstwo. Ty mama tam z Łeblokiem mi czasem pomogła, ale tak jest sama. A chłop mi w polu robił, na ten nie pomógł. Wszystko przy kuchni sama wszędzie robiła. Dziecko ma tak, to była moja głowa. Władysława Gołąbki wychowa 7 córk a 3 synów. Mykul 30 wnuków i wiele prawnuków, a tyś praprawnuka. Małe. Oni muszą słuchać, a jak oni nie są mimo pozwolenia, to oni później nie słuchają. Albo czy chłop może inaczej myśleć, ma coś rzeczy, oni wiedzą, że oni wiedzą, to oni nie słuchają. A tak jest, mały trzyma sama swoje różgo. Jak oni nie słuchali, to dało. To oni musieli słuchać, za czasem za jednego wszystko odebrali. One to prowadzą dalej. Oni zawsze mają robotę, nie ma, bo się nie mówią, mama nas tak nauczyła i my musimy tak robić. Jednym całkiem, inni białci siedzą w telewizorze, a one muszą robić, bo mama tak ich nauczyła. Wtedy po podeszłym wieku i sama nie myślę, że taki przeżyję wszystko i wszędzie mogę i zazdrość do swoich dzieci, wnuków, prawnuków. Wszędzie. A latków minęło prawie Władysławie Gołąbki 91. Tak jak Lemezie, dalej pomogę wszystkim do rydzy tery swoim wnukom wychowaniem swoich dzieci. Quelle druże czci, co w las prowadzi, roztesnoży kwiat, zimku wczesny świąt. Jak leno zimne łepłe dusz mu śniedziłem przez rosona świat. W promieniach ceny szkary migłe przez ja chcę wiedzieć, skąd kawa taką piękną pieśń znaje ta. To jest pies Jana Trepczyka. Jemu wiele śpiewników kaszepskich i w tych śpiewnikach jest codziennie przeglądom, szykom i te, co mnie so widzą, te je potem dzieci uczą, w zespole uczą, albo my razem śpiewamy doma, wszyscy razem. Uwa i doma w jedno zaśpiewało. A u nas w jedno śpiewało, jak my so razem zindzimy, babcia so z płetki, cała rodzina so zjedze, zindzy, to my w jedno śpiewali. Jej łed małego bardzo chce śpiewać, chce się nauczyć grać. Można sobie, że stąd, że mój wuja był znanym na tę stronę tam w Bereszkowach organistów, prowadził różnych chóry. My do tych chórów kościelnych należeli, my tam śpiewali. Potem jak przejść do szkoły, do liceum pedagogicznego, tam trzeba było umieć koniecznie przymusowo grać i się zaczął uczyć na skrzypcach. Na tych skrzypcach i dość dobrze grał, nawet
w orkiestrze symfonicznej. Potem me założyli zespół modraczy w Parchowie. To wszystko my chcemy, żeby no, to młode pokolenie też się nauczyło. I mój syn Marcin, on graje na akordonie, no chętnie właśnie te stare pieśni, co się babcia śpiewa, a prababcia nawet, Kaszybści. To jest ta radość, że no, po nas jakiś ślad łesnie. Teraz uczę się grać na skrzypcach. Śpiewam takie kaszubskie piosenki, na przykład Zagrodek, Knopik, Grabiórka. My jesteśmy bardzo rad, że nasi mali dzieci mają taki bezpośredni kontakt ze starką. Ta łączność między pokoleniami jest ważna dla przetrwania tych wartości, jakie nasi starsi mają w swoich sercach i w swojej pamięci. Jeżeli nasi mali dzieci mają wspólny język i coś wspólnego, co mogą razem ze starką robić, to i wielką nadzieję na to, że kaszebizna, tradycja i kultura przetrwą już wiele, wiele lat.